framvalskonur sendi ekki inn á teginn. Þetta hættulegt og þessi bolti endar í netinu og það engin önnur en Amanda Andradóttir sem setur. Skotið og þessi liggur inni. Amanda búin að koma valsniðinu í 2-0 einfalt mark hér á ferðinni. Þessi bolti inni og við sýnist að vera varamaðurinn eða hvað. Nei, það Jasmín Erna. Leikmaður Þórs KR sem náði til hans. Sækja. Gott fyrir að það er enda á jákvæða nótum. Sandra María gerir það og það er skrifað í skýin að Sandra María skori í þessu leik. Flestir spáðu því að hún yrði einaði margt. Hildur Katrín Snorradóttir og Bryndís Halla Gunnarsdóttir. Brugleginn. Aftur Brugleginn. Út í teig á Margréti Brynju. Fyrsta markið komið frábært skot þarna og gestirnir komnar Þetta bara nálega til færið Vigdís Lilja komin inn í gegn Vigdís Hvað þetta? Hún skorar fyrsta mark leiksins Vigdís Lilja Kristjánsdóttir að koma breiðandi yfir Kristín er ekki að finna það samir, já. Þetta flottur skalli hérna fyrir framann, Sigdísi frá Hafdísi Báru. Hafdísi Bára kemur sig svo inn í teginn, Sigdís litra að skoti, kemur með það hér og þetta fyrsta mark nýliðana í bestu deild kvenna árið 2024. Frábærlega. Já, ég varna Dís fer upp í þetta og hér það að jafna. Það Henrietta Ágústsdóttir sem að gera það. Sjart. Já, mitt samir, já, annars Stensson. Flotta sendingu hér fyrir fram að teginn, Hafdís Bára að koma sér í færi og gera það og að koma nýliðunum og gestunum í 2-1. Frábælega gert hann hjá Emma Steinsen var fljóta að vinna boltan og af Það er nú út í teg á Sierra með skotið að fyrir gjöf Hvar hendar þetta? Sigríður velur að finna Sóley Kimboltunum á Caroline með fyrir gjöf og skalli og mark og það Kristrún Rut Andorsdóttir sem að brýtur hér í sinn með sínu fyrsta fyrta mörg í 17 leikjum í lengju dildinni á síðast tímbili hér hotspinnan dauða færi María að jafna leikinn fyrir fylki kom inn á sem varamaður María Radutsits